Kei te tū kotahi ngā kaihoe o te waka tōrangapū o Reipa ki te tautoko i tō rātou kaiurungi a Phil Goff. Engari ahakoa te kōrero kotahi me te hoe kotahi, arā i kitea i te rangi nei, kei te whakapono tonu tētahi mātanga tōrangapū Māori, ehara a Goff i te tangata tika hei whakakukū i te waka ki uta a te wā pōti. Mā te tū kotahi e mānu tonu ai te waka o Reipa. I have the full and utter support of my front bench colleagues. We know the hand of political opponents has been behind this. They have done their best to destabilise us. In fact, they have only made us stronger. Ko ngā mahi a Phil Goff me ngā whakapae i uhia ki runga i te mema o mua a Darren Hughes tētahi o ngā take nui. Kei te rangahau ngā pirihimana i tēnei wā i tētahi whakapae ōkawa a tētahi tangata 18 tau te pakeke. I nui atu ngā kōrero i roto i a tātou mō te take e pā ana ki te mahi o te kaiwhakahaere. E kōrero tahi tātou, e puta ā-waha ngā whakaaro mō tātou katoa, ā, i te otia tērā kei te tautokotia atu tātou te tū o te kaiwhakahaere. In the end, everybody agreed that the actions that I had taken were actions that needed to be taken and that I did it in good faith. Engari hei tā Ranginui Walker, kei te totohu haere te waka i te ngoikore o te kaiārahi. Ko ngā ngutu anake e tepetepe ana, kāre he ngākau, kāre he wairua i roto i ōna kōrero. Koirā te, te ngoikoretanga o tēnei tangata hei tumuaki. Hei tā Tākuta Ranginui Walker, nā te piki haere o te mana o Nahinara, e kore hoki tēnei take e tautoko i ngā hiahia o Reipa i tēnei tau pōti. Nā reira tukuna mā tētahi atu ngā mahi e hautū mō tēnei wā, hei tāna ko Trevor Mallard pea tērā. He tangata mōhio ki te tātā i wana hoariri. Tērā pea, pai kē atu, māna e whakahaere te pōti, te whakataetae e tū mai nei, māna e whakakorikori tō rātou hoariri. I nui atu ngā whakaaro pērā tonu, e puta ā-waha tērā, engari mai i te huhuinga mō te rangi nei, e tautokotia atu tātou tō tātou kaiwhakahaere. Kei te pupuri tonu a Goff ki tona tūranga i tēnei wā. Engari ko te pātai ia, mena rānei ka mau tonu i a ia ki te wā pōti, ka pēhea rānei? Irina Smith, Te Karere.